tubifurije kugira gatandatu mwiza cyane. Marika mu gihugu cya Espagne ratwereka Zinedine Zidane ngakaba afite ngo ari kugenda ngo azamura ibijyanye n'amasysteme ari kugenda akoresha. Ni nyuma yuko kuri match ya Mallorca Zinedine Zidane akarakoresheje schema tactique kabisa y'abadefenseri bane, abakaseri babiri, abamediateri batatu n'umwataka umwe. Ikaba ariyo systeme bwa mbere ngo yarayikoresheje, akaba ngo kuva yagera mu ikipe ya Madrid amaze gukoresha systeme enye ubu ngubu kabisa zitandukanye, ngo akaba ashobora kuguhinduriraho umukino mu ncuro enye zitandukanye. Cyo ni ikinyamakuru Marika kuri wa gatandatu. Tukiri Madrid kandi mu kinyamakuru AS kikaba kitwereka Les Intouchables, aba n'abakinnyi badakorwaho ikipe ya Madrid nyuma y'izi match rero za post covid, ikaba ikipe ya Real Madrid itarabakura mu kibuga. Daniel Carvajal, Karim Benzema, Sergio Ramos, Rafael Varane na Thibaut Courtois bakina match zose kabisa. Aba bakinnyi ngo nibikura nkota kandi n'aba atlete ku rwego hejuru cyane ngo bazafasha Madrid gutwara izi match zisigaye impact itero igikombe cya champion. Mundo Deportivo ikaba yo itubwira ati it's your time, ati ni igihe cyawe Ricky Puig. Akaba rero nyuma yuko Barcelona ibikine na Celta Vigo idafite Frank de Jong, Sergio Busquets ndetse na Arthur, akaba rero ari igihe cya Ricky Puig kabisa. Bakareba hure n'ikipe ya Celta Vigo n'ubundi y'abakinnyi bahoze bakinana na Ricky Puig harimo Oscar Rafinha ndetse na Denis bavuye mu ikipe ya Barcelona. Akaba rero Barcelona ikigeje gushaka amanota gukomeza gutera pressure ikipe ya Madrid. Sport kandi nayo igahita yungamo itubwira ko iyi match kabisa iri mu kanya gato cyane Balados, anako kandi ikipe ya Barcelona iroblige gushaka amanota yo kugira ngo ikomeze gutera pressure ikipe ya Madrid. Anako kandi umutoza Quique Setién kwa ikipe ya Barcelona aribuze kuza kuba agerageza gukoresha Ricky Puig ndetse na Ansu Fati kabisa kugira ngo ba-improving ikipe kubijyanye no gushaka ibitego. Dusubiye kandi muri Mundo Deportivo ikabitubwira ko Quique Setién yatangaje yuko afite icyizere ko Real Madrid izatakaza amanota. Tugaruka mu kinyamakuru Sport kandi nacyo kikaba kitubwira ko Asa yamaze kumvikana kabisa n'ikipe ya Juventus, rero agreement za mbere rwose bari hafi kuzigeraho. Mu gihe kandi Mundo Deportivo yo inagaruka kandi natubwira ko Watford, Southampton, Sevilla, Cologne ndetse na Napoli zikaba ziri gushakisha cyane umusore Jean-Claire Todibo ntizanya Barcelona mu ikipe ya Schalke 04. Barcelona ikaba iri gushaka $25 kuwazitanga ikaba yamuha Todibo. Mu gihe kandi Napoli ngari iri imbere cyane gutanga amafaranga $25 nyuma yuko Napoli kwitegura kuba yatakaza Kalidou Koulibaly. Direction mu gihugu cy'Ubutaliyani La Gazzetta dello Sport ikabitubwira ati kabisa abangaba noneho bameze nk'indobani ziteye ubwoba. Atungo hamaze kujyamo amanota 7 ku ikipe ya Lazio Roma, ni nyuma yuko rero ikipe ya Juventus itsinze ibitego 4 byose ku busa ikipe ya Lecce. Akaba ari mu gitego cya Paul Dybala, Cristiano Ronaldo, Gonzalo Higuain waje usimbuye ndetse na Mathis de Ligt. Bakaba rero ikipe rwose igice cya kabiri Lecce byayigoye cyane nyuma yuko yari yamaze kuhabwa ikarita y'umutuku mu gice cya mbere. La Gazzetta dello Sport kandi ikabitwekeza mu transfer itwereka ko ikipe Inter do Milan igiye kubona kabisa Achraf Hakimi ni turbo nshyashya kabisa ngo mu ikipe ya Inter. Uyu musore akaba afite record yo kwiruka cyane kabisa yo kwihuta, ari ku muvuduko wa kilometero 36 na metero 500 ku isaha. Ikimakuru kandi kikakomeza kitubwira ko Inter kabisa yiteguye ko yatanga $45 Real Madrid ikeneye kuri Achraf Hakimi. Ni nako kandi Tutto Sport ibyinjiramo neza cyane bidetaya itubwira ko rwose Inter do Milan igiye gufrapa kuri Hakimi, mu gihe kandi Juve ikaba igiye kwibonera Asa. Byose ngo ni ku munsi w'ejo. Ikinyamakuru Tutto Sport kikatubwira ko Inter igomba gutanga $45 mu ikipe ya Madrid bamaze no kuzumvikana. Uyu munyamaroke kandi wavukiye Madrid, iki kinyamakuru Tutto Sport cyatubwira ko yamaze kumvikana n'ikipe ya Inter do Milan imyaka 5 ndetse na $5 kuri buri saison azajya ahembwa. Akaba kandi ibi biganiro ngo byari bimaze amezi 3 kabisa hagati y'amakipe yombi. Ari nako kandi iki kinyamakuru kitubwira ko kabisa Tutto Sport ko umunyabrazil Arthur agomba kuza mu ikipe ya Juventus kabisa ku munsi w'ejo ngafite medical. Anako kandi Pjanic azahaguruka ku munsi w'ejo ku cyumweru yerekeza i Barcelona kabisa kurangiza n'ikipe ya FC Barcelona. Corriere dello Sport kandi mu gihugu cy'Ubutaliyani nayo ntiyacitswe, ikaba yagarutse kuri transfer ya Achraf Hakimi mu ikipe ya Inter do Milan. Iki kinyamakuru kandi cyo kikaba cyana mwise train kabisa, kivuga ati ni train ya Conte. Corriere dello Sport yo ikabituzaniye kandi n'indi transfer ku ruhande, ikabitwereka ko ikipe ya Napoli ikaba igiye kumvikana kabisa n'umusore Undel, Cengiz Undel w'ikipe ya AS Roma. Akaba rero ngo Gattuso arashaka uyu munyaturikiya kabisa kuba yakarekeza mu ikipe ya Napoli $30
eshatu nizo ikipe ya AS Roma iri gushaka, mu gihe El Matino itubwira ko Crayone na Napoli bamaze kumvikana kugeza mu kwezi kwa 8 sezirangire. Crayone rero arangiza amasezerano muri uyu mwaka, ari nako ikipe ya Napoli nta mafaranga ari ifite, ariko ngo bizageza mu kwa 8 yarabonye ku buryo igiye guhita itangira ibiganiro nawe, hanyuma kureba ko yakongera amasezerano n'ikipe ya Napoli. Tubihanze amaso. Reka twerekeze mu gihugu cy'Ubwongereza. Ikinyamakuru DML rero cyagarutse ku magambo ya Jurgen Klopp kabisa, waburiye amakipe bahanganye mu gihugu cy'Ubwongereza, kuko yayabwiye ko ari urugendo rutangiye ubu ngubu, niyo ntangiriro yo gutwara ibikombe muri Liverpool. Akaba uyu mugabo rero yabivuze muri press conference y'ejo yakoze kuwa gatanu aserebura igikombe cya shampiyona. Akaba rero uyu mugabo yashimiye ikipe y'uburyo yitwaye, abasore b'uburyo bagaragaje ubunyamwuga na consistency kabisa, ari byo bita guhozaho. Hanyuma kandi uyu mugabo akaba yavuze ati rwose ntituzatwara ibikombe yego byose bikinirwa, ariko akaba ari urugendo dutangiye kujya tugerageza kureba ko twatwara ibikombe nibura. Akaba yavuze ati ntago byoroshye rwose, tuzaduhanganye n'amakipe akomeye harimo n'ikipe ya Manchester City. Umugabo mbibutsa ko Klopp afite amasezerano na Liverpool kugera mu mwaka wa 2024. Daimeri kandi yagarutse kuri Liverpool igomba gutanga amabonus kabisa agera muri za miliyoni 10. Ubuhimbaza musiki kabisa. Ni nyuma ko rero Liverpool twa gikombe cya shampiyona cya mbere mu myaka 30 ishize. Akaba rero bivuga ko buri mukinnyi nibura ashobora kuzafata 150 by'amapound. Hanyuma kandi hari amakipe bagomba kwishyura bakuyemo abakinnyi mu macross, harimo yuko nitwaye igikombe zabaha bonus, harimo Southampton, harimo Arsenal, harimo n'ikipe ya Hull City. Hanyuma kandi harimo n'abakinnyi banasinye yuko muri contrat zabo nibatwara igikombe cya shampiyona Liverpool zabaha amafaranga runaka. Harimo Virgil, harimo Alisson Becker, harimo Fabinho, harimo na Keita, harimo na Oxlade-Chamberlain. Ikinyamakuru kandi DML kikakomeza kitubwira ko mu kiganiro n'amakuru ategura match ya Norwich ya FA Cup afite Ole Gunnar Solskjaer akavuga ati byatubabaje kabisa, cyangwa se biratubabaje kubona Liverpool itwara igikombe. Rivality bihari bana. Manchester United kuri Twitter, kuri Instagram, kuri Facebook nta na hamwe yigeze yandika kabisa ishimiye ikipe ya Liverpool, ariko probably shaka kuzabikora wenda niba terura igikombe cya shampiyona nyirizina. Reka turendere turebe c'est comment. Ikinyamakuru The Sun cyo cyagarutse kuri Benjamin Mendy mu magambo yatangaje, mu by'ukuri avuga ko gutwara igikombe cya shampiyona cya gatatu kikurikiranya byari kuba ari akazi gakomeye kabisa, byari kubagora, ariko ikinyamakuru kikaba kinatwereka n'amakipe yabashije kubikora mu 1923 kugera muri 2026. Huddersfield Town yarabikoze, Arsenal mu 1932 kugera muri 1935 yarabikoze, Manchester United kuva muri 1998 kugera mu 2001 yarabikoze, twari ibikombe bitatu byikurikiranya. Manchester United kandi yongera kubisubiramo mu 2006 kugera mu 2009, nta kipe irongera kubikora kabisa ngo twari ibikombe bitatu byikurikiranya. Rero Man City yari ifite bibiri biheruka, ariko bikaba byarayinaniye kabisa uyu mwaka kuko Liverpool yari iri hejuru cyane kabisa. Ikinyamakuru L'Equipe kandi kikaba cyavumbuye liste y'abakinnyi ashaka mu ikipe Olympique Marseille mutoza AVB. Akaba rero berekana agapapuro hano kabisa yanditseho Michel Cuisance, n'umusore ikipe ya Bayern Munich bashaka gutira. Hanyuma kandi harimo umusore Pape Gueye w'ikipe ya Le Havre. Pape Gueye ngira ngo twanamugarutseho murabyibuka. Ikindi kiri kuvuga mu gihugu cy'Ubufaransa ni Edson Cavani watandukanye n'ikipe ya Paris Saint-Germain mu buryo official mu minsi 3 iri imbere. Akaba rero uyu mugabo ari kuvugana n'ikipe ya AS Roma ngo yamuhaye offre, akaba ari kuyitekerezaho. Mu gihe kandi mu gihugu cy'Ubudage nta kindi kiri kuhavugwa ni shampiyona y'Ubusozwe uyu munsi, anako Robert Lewandowski akaba yamaze gutorwa nk'umukinnyi wa saison. Les amis, weekend nziza cyane.